Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Agam bugün sizlerle beraber şu yeni gelen bu kadar clickbait olunmaz. Üstünde set var. Senin kafanı sik. Bu nasıl olacak? Bizim beynimiz yok. Ben bunu anladım artık. Babacığım bu giriş şu anda söyleyeyim videodan sonra yapıldı. Hani videoyu çektik, TikTok'ta yayında açtık ve giriş yapmayı unutmuştum. Girişi sonradan ekliyorum. Yani bu üstümüzdeki seti aldık işte. Artı bayağı bir birikim yaptık şuraya. Şöyle 2 tane şurada var. Dönüştürülmemiş 200'den fazla paramız var. Hani bu hesaba 17.000 UC harcadık. Ve bunu videoya yaptık. Aynı zamanda TikTok'ta yayındaydık. TikTok'ta yayınlara gelmek istiyorsanız Solisi'ye yazıp gelebilirsiniz. Videolar falan da atıyorum oraya sürekli olarak. İzleyebilirsiniz yani. Hatta birçok eski videom da orada. Bir yıldan fazladır TikTok'ta aktif video atıyorum yani. O yüzden gidebilirsiniz isterseniz. Dediğim gibi UC'yi harcadık baba. İkinci nihai seti alacağız büyük ihtimal. Hani bilmiyorum, hesap sahibine kalmış artık. Biz harcadık. 331 tane açmışız. Yani videoyu şimdi izleyeceksiniz. Kalite biraz kötü olabilir, dediğim gibi. TikTok'ta yayındaydık ve yayın kaydını sonradan indirip buraya videoya koyuyorum. O yüzden kusura bakmayın. Umarım güzel bir video olur. Umarım hoşunuza gider. Biraz mallık yaptık girişte şu seti giyerek ama seri bir şekilde açılıma geçelim baba. Tamam kardeşim. Günün ilkiyle şöyle bir taktiksel başlayalım değil mi? Bastım baba günün ilkine. Bu ne? Neye yarar lan bu? Ha, parça çıkmış, tamam. Babacım, indirimler var. Boya iyi değil. Direkt ilk onlayla başlayayım mı? Yok, ihlal yemem ya, kutu açmakta ne var? Anasının gözü. Bu ne oğlum, bu nasıl bir sandık lan? Hiçbir şey vermiyor bu. Şaka mı yapıyorsunuz? Bastım. Bak yine bir şey vermedi. Aha! Çantayı aldım. Çok iyi. İkinci onludan çanta bebek gibi. Tatlı oldu bu, tamam. Çanta güzel. Sarar. Yanar buralar. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent,
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still. Hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall. Fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Bunun pelerini çıkarsana bir. Pelersiz daha güzel duruyor. Of, çantayı da aldım biliyor musun? Bebek gibi olduk. Avga almadık, avukla oynayamayacağız YouTube videosunda. Pelerini çıkar. Pelerini mi çıkarayım? Oy, şu var ama. Bu ne? Oo, chat hangi hali daha iyi sizce? 1 mi 2 mi? Bak bu ikinci hali şu an giydiğim. Birinci hali de böyle. Oğlum iki hali de çok güzel lan. Sardı bu, nihai güzelmiş. Hangisi daha iyi? İlk hali daha güzel. Ha, sallanıyor diye mi? İkinci köpek balığı tarzı böyle incecik. Yüzü değiştin mi? No, kendi yüzü var. Yüz değiştiremiyor. Yüzü o nihai set onda yok. Geçen DP gelmişti ya onun seti. Diğer yüzde. Aa. 1. Genel olarak 1 mi dönüyor chatte? 2 mi? 1 biraz kaba, evet. İnce hali sanki böyle daha çok oynanabilir mi bilmiyorum ya. Ben büyük ihtimal birciyimdir. Ben 1 ile oynarım ya oynarsam. Aynen, ben 1 ile oynarım baba. Nasıl hareketleri yap. Pelerin falan köpür. Tatlı tatlı. Güzel yapmışlar. Chat. Şimdi Firavun nasıl duruyor Firavun çantası? Taksana Firavun bakayım. çantası her şeye gidiyor ki kanka, buna da gider. Bunda da sarı detaylar var anasını satayım. Her türlü gider ki baksana. Her şeye gidiyor. Bak. Her şeye. Nasıl bir çantası ya? Yakışıyor bu arada. Dikenli kask da her şeye gidiyor bu arada. Kendini kas zaten direkt bununmuş gibi duruyor. Evet. Çok değişik bir oyunsun. Chat hangi M4 gider buna? Şimdi kombin yapıp maça geçeceğiz. Tamam agam, şöyle seri bir şekilde maçımıza geldik. Kutu açılımımız bir tık kötü oldu ama umarım maçımız o şekilde kötü olmaz. Avga alsaydık iyiydi ya. Avga alsak peşlerdik bu hesapta. Oynardık mis gibi ama sağlık olsun. Maça odaklanalım baba. Altın bayağı kaldı. Onlar üstü isteyecek, ben de vermeyeceğim. Aa, düşüyordum lan. Şuraya bir tane neydi atsam? Bana götü tutar mı? Maymuna bak ya. Elinde olsa akşama kadar bekler ha.
O bombayı yesen mükemmel olacak çocuk. Sıkıntı yaratacak bu bize. Bak yine aynısı oluyor. Nurullah vergaları. Aklıma böyle biri geldi ya. Lan ne yapıyorsun? Thompson niye vurmuyor lan? Oha pilottan vurmuyor. Fena kayıyoruz var ya her yerden. İnanılmaz fena kayıyoruz. Çok sağlam maç. Abi efendim. Şu neydi alalım. Elemanla neydi atalım lütfen. Yemin ederim kız oyuncu olduğunu anladım abi. This ends now, Megatron. Prime still breathes. Şurada duracağım. Yediklerimiz var. Tatlı oynadık. Bu maçın devamını istiyorum yani. Kaldırdı o kendini ya. Aynen. Kaçtın şu an. Buradan aldım P90'ı. Aynen. Burada kıyamet kopmuş zaten. Aynen öyle. AMR alacağım. Alacağım. Ben rahat duramayan bir insanım. Yemin ederim şu KNT, AVM, AMR'yi görünce rahat duramıyorum. Mermiyi boşa atarız. Yine geçeriz ama alırız yani. O bıraktım bir süre ben. Tamam kardeşim. Megatron oyun sonu çok sıkıntı yapıyor. Optimus baba ne olur al şu fight'ı gözünü seveyim. Şuradan AMR'yle bam bam bam. Okul çocuğuna bak. Onun. Tamam çık buradan dışarıya vuramıyorlar. Oo abime yedim lan iyi ki headshot yemedim. Şurada araba durmuş ne alaka? Bak buggy gidiyor. Mermi çok harcamayalım da. Evet oradaki adamlara girdi. Adam ya adam beni sanmış. Optimus orada ben oraya giremem. Selam kardeş. Hüseyin ne yapıyorsun Hüseyin? Bana ne yar?
Peki ya. Ben yine kit. Anneni! Ya oyun! Of. Mal herif. Kaykayla çıksa beni bitirirdi. Ulan bu oyun beni delirtiyor ya. Kaykayı da varmış. Bu arkadaş oyun zekası yok. Her şeyi var, oyun zekası yokmuş. Onu anladım. İnşallah denize çekmezsin, bu maçı winlemek istiyorum. Sardı çünkü. Lan! Bir şey diyeceğim, hayatında böyle bir safe zone gören var mı? Bu ne? Beni bırakın lan. Ne olur lan. Ne olur gidin lan. Gidiyorlar. Ölüyorum. Sen şaka yapıyorsun ya. Gram da umurumda olmaz. Yerimi de aldım. Şurada yatış. Elemana bak. Beynin yok senin. Altında duracağım. Kanka selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Sık sık adamsın. Mustafa vur hepsini. Ben drop'um drop. Seninle konuşuyorum. Beni duyuyorsan zıpla. Adamsın lan sen Mustafa. Mustafa ben drop'um, tamam mı? Ben drop'a dönüştüm. Ben hileyim. Hepsini vur, tamam mı bak? Hepsini vur. Böyle bir safe zone hayatımda görmedim zaten. Mustafa alana git. Bu bir emirdir. Alana git. Alana git. Adamsın lan sen. Vur hepsini vur. Bak adamlar var arkanda. Mustafa yapma kardeşim. Kaç. Aslanım benim kaç. Allah'ını seveyim senin kaç. Senin kafanı Mustafa.
Beyniniz yok. Sizin beyniniz yok. Sizin beyniniz yok Allah çarpsın. Win aldı adam. Ya böyle bir alan gören var mı? Allah aşkı için böyle bir alan gören var mı ya? Winlik maçtı. Yemin ederim winlik. Baba yapacak bir şey yok. Ben maçı her türlü paylaşacağım. İkinci olduk. Su alın yani. Ne yapabilirim ki? Suyun içinde kaldık hepimiz. Sağlık olsun. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hani dediğim gibi maç sonu yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Kutu açılım videosuydu zaten. Çok da takmamak gerekiyor kafaya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izleyip like atıp abone olmadıysanız onları aşağıdan yapıştırırsanız güzel olur. Hepinizi seviyorum. Yorumlara video fikirlerinizi, içerik fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Gerçekten bu kutu olmasaydı bugün içeriğim yoktu yani. Kutu açılımı yaptık. Yapacak bir şey yok. Allah'a emanetsiniz. Kutu açılım videosu da daha çok gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.